Azul, ass-agi newwi-yawen-d amaynut. Wagi d amawal n wakniwen n tmeslayt taqbaylit, un dictionnaire participatif de la langue kabyle. Dagi tzemreḍ ad tnadiḍ lehdur, imeslayen n tmeslayt taqbaylit. Awal ara tqelbeḍ ma yella deg umawal-agi, ad twaliḍ akniwen-ines. Izmer dagi awal ad yili yella, meɛna mazal ur isɛi ara akniwen. Tzemreḍ daɣen ad d-ternuḍ imeslayen i tessneḍ, neɣ ad d-ternuḍ akniwen i yimeslayen i yellan deg umawal-agi. Kemmini, keččini i iheddren tameslayt-agi, tzemrem ad d-ternum tamusni-nwen i wakken amawal-agi ad innerni u ad iǧǧuǧǧeg, imi yal awal d tawerdet deg wurti n tutlayt-nneɣ. Ttuɣ ur wen-d-nniɣ ara. Amkan-agi i wen-d-wwiɣ ass-agi d adeg adelsan, c'est un espace culturel. Ideg ara tafem daɣenni inzan neɣ lemtul, les proverbes kabyles. Lemtul-nni iselmaden neɣ iseḥfaḍen s tiẓeṭ n wawal. Di lsit-agi daɣenni ad yili lkanun i tmucuha, timucuha-nni n lejdud. Ad yili daɣen umkan i tẓuri, l'art, ccna, tasekla, tamedyazt, amezgun. Lemɛawna i nerǧa seg-wen mačči d idrimen, d tamusni-nwen i nebɣa ad ɣ-tt-id-ternum i wakken amkan-agi ad innerni u ad iǧǧuǧǧeg. Le site-agi isem-is iẓurannet.com, iẓurannet.com. Ahaw sani ihi.